بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 341-нчи гьадис. وعن أبي عيسى المغيرة بن شعبة رضي الله عن النبي, Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам, قال, айтды: إن الله تعالى حرم عليكم عقوق الأمهات. Аллагь сизге гьарам этди аналагъа къарувлу болмакъны. ومنعا وهات, ومنعا деп айта, даим бир затны тилесенг, ёкъ деп тура. Бермеймен, болмайман деп тура. Шону гери урду деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. وهات, даим бер, магъа ёкъму, магъа тарыкъмы деп, шондан да гери урду деп айта. Шо бир нечик айта, сунтурлукъ. Шондан да гери урду. ووأد البنات, къызланы да оьлтюрмек бар чы, ислам дин гелгинчеге. Ондан да гери урду. وكره لكم قيل وقال. Ва Пайхаммар алайгьиссалам сюймеди сизге айтды-къуйтдуну. О айтды, бу айтды, арта о да неге айтды, ким айтды, айт гьали магъа. На, шу кёп сёз. Сёйлемей къойсанг, парахат боласан. Тюгюлмю? О адам айтгъан сонг, сен о адам, ону юрегине тюше. Ким эди экен шону айтгъан? Айт гьали деп белсене ала. Гёрдюнгмю? وكثرة السؤال, кёп соравун да, лишний, сагъа тарыкъ тюгюл, гьажатлы тюгюл затны да сорап турасан. Инжитесен адамны. وإضاعة المال, малны да пуч харжламакъны, негьакъ, пайдасыз. متفق عليه, бу да токъташгъан гьадис. Гьали ёкъ деп турмакъ, бирдагъы бола, Аллагь борч этген затны да бермеймен деп турмакъ. Закат берме тарыкъ, бермеймен дей. О саялы гьадисде айта: وكفى بالمرء كذبا, бир адамны ялгъан айтмакълыгъына таман, أن يحدث بكل ما سمع. Гьар эшитген затын, я эшитген эдим, булай деп айта эди, эшитген эдим деп айтып турса, шо ялгъанчы деп айтмагъа шо адамгъа таман дей. Неге, адам аз затны эшитеми, оьзю мекенлигин билмей туруп, шону гёчюрмекде согъулгъан. Бакъ, бары да ялгъан шолай яйылмаймы дагъы? Эшитген эдим дей, о да эшитген эдим, о да эшитген эдим, артдан буса бириси адам бар, гьа, шулай болгъан деп чыгъара ону. Гьали малны зая этмек деген заманда нечик бола? Мекенли ерге салмайсан. Акъчанг бар буса да, бир адамлар урлайгъан ерге саласан. Шо да сен зая этген боласан. Неге? Малны жыйма тарыкъ. О кепде ахыратда Аллагь рази болмайгъан ёлларда харжламакъда. كثرة السؤال, кёп сорав деген затны маънасы къарышып алмакъ. Гьажаты ёкъ затгъа, тарыкъсыз, маъна ёкъ затгъа. Гьали къарагъыз, бу гьадисде неге Аллагь гьарам этген сизге аналагъа къарувлу болмакъ деп, неге аналаны эсгерди? Неге тюгюл эсе, аналаны гьакълары башлап алдын, ва аналар зайып, осал, уланлар аталардан бийик, аналардан къоркъмай. Кёбюсю аналагъа къарувлу болгъан. Атагъа о кепде, атагъа да ярамай о кепде къарувлу болмагъа. Сонг мунда эсгерди, къызланы басдырмагъа, оьлтюрмеге ярамай деди. Неге уланланы айтмады? Уланланы итакда олар оьлтюрмей эди. Арапларда яйылгъан эди, къыз болса, къызны уялып, къызны бир унижениеге санап, басдырып къоя эди. О кепде уланланы да ярамай. Муна шу гьадис бек гючлю, уллу гьадис, валлагьи. Бары да бусурманлар шу гьадис булан амал этип болгъан буса, дюньяда шу питналар, шу къалмагъаллар, бары зат тегиш болуп къалар эди. Муна шу гьадис уллу гьадис. Къайда охума да, эсгермеге де ярайгъан. Шу гьадисни айландырып айтып турса да ярай адамлагъа. Бары затны къуршап къойду шу гьадис. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.